Mengenai ilmu ini tuan-tuan, ilmu laduni, ma'rifah, ilmu hakikat, ilmu wahbi dan sebagainya ini menjadi masalah para ulama sejak dahulu. Sampailah ke zaman hidupnya Imam Ghazali. Mengenai ilmu dalam hati atau ilmu yakin atau ma'rifah atau ilmu hakikat ini tuan-tuan menjadi perbincangan yang hangat. Terutamanya macam mana nak mendapatkan ma'rifatullah atau ilmu laduni. Maka Imam Ghazali dia ada menyimpulkan dengan kata-katanya, ungkapan katanya yang terkenal. Dia menegaskan begini, adapun ma'rifatullah atau ilmu yakin, ilmu wahbi, ilmu hakikat yang kita dapati daripada tadi mengembara roh kita di alam malakut tidak akan tercapai menerusi belajar, terus belajar ilmu tauhid, ilmu kalam atau ilmu tauhid. Tak boleh. Bahkan sesiapa yang belajar terus belajar ilmu tauhid dengan harapan supaya dapat ma'rifatullah, dapat ilmu hakikat atau ilmu laduni, usaha itu akan menghalangnya daripada ma'rifatullah dan akan menghijab hatinya. Maknanya tak akan tercapai. Adapun untuk mendapatkan ma'rifatullah tadi, atau ilmu hakikat atau ilmu laduni, mestilah melakukan mujahadah. Mujahadah ini macam mana? Apa dalilnya? Jadi Imam Ghazali mendatangkan satu dalil, iaitu firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Imam Ghazali menggunakan tafsiran Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas menafsirkan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dengan tafsiran sesiapa yang melakukan mujahadah untuk mendapat makrifah kami, di makrifatina, nescaya kami akan hidayahkan jalan-jalan untuk mendapatkan makrifah kami. Jadi ini alasan Imam Ghazali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini saya ingin menyambung penjelasan mengenai Isra' dan Mi'raj yang telah pun saya terangkan sebagainya dalam kuliah pada hari Rabu yang lepas. Banyak persoalan timbul daripada peristiwa Isra' dan Mi'raj. Antaranya adalah apa yang dilalui oleh Nabi Muhammad, kebenaran kejadian alam, yaitu langit. Di dalam Quran Allah terangkan bahawa Allah ciptakan 7 lapis langit. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqa sab'as samawati tibaqa. Ila Allah yang menjadikan 7 lapis langit. Mungkin maklumat yang kita dapati daripada kajian angkasa disebut angkasa lepas.
Bila disebut angkasa lepas, tak ada apa-apa atas. Langit itu tak ada. Ini mencabar iman kita. Sedangkan kita diajar ada 7 lapis langit. Dan langit itu tidak ada siapa yang boleh melintasi kecuali melalui pintunya. Sehingga pada hari kiamat disebut dalam suratul A'la, Bismillahirrahmanirrahim, wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Maka langit-langit itu dibuka pintunya, maka langit-langit itu pun berpintu-pintu. Wa kanat itu sama, maka langit-langit itu abwaba, berpintu-pintu. Dan Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj, bila sampai ke satu langit, pintu langit itu dibuka dan ada yang menjaga. Yang menjaga tanya siapa, sudah dijawab oleh Jibril, barulah pintunya itu dibuka, barulah Rasulullah melintasi langit, satu langit ke satu langit. Apa yang berlaku, kejayaan penerokaan angkasa lepasan, kita yakin mereka itu hanya berada di bawah langit yang pertama saja. Jadi mereka belum berjaya melintasi langit yang pertama. Macam mana mungkin, macam mana boleh berlaku kapal angkasa itu melintasi langit pertama? Sedangkan Nabi kita Muhammad SAW untuk melintasi langit dari satu langit ke satu langit mesti melalui pintunya, dan pintunya itu ada yang menjaga. Lebih terang lagi tadi disebut wa futihatis sama wa kanat abwaba. Langit itu dibuka, maka langit itu berpintu-pintu. Di sinilah tuan-tuan pentingnya kita melihat rahsia kejadian Allah. Dan kita memang diperintah oleh Allah supaya melihat kejadian Allah. Yang pertama sekali kita diberitahu bahawa kejadian-kejadian Allah yang kecil maupun yang besar 2 lapis. Dan ini sudah saya sebut selalu, lapisan luarnya dinamakan alam mulki, lapisan dalamnya dinamakan alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Di dalam kekuasaan Allah seluruh alam alam zahir. Akhir surah Yasin, biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakut itu alam batin seluruh kejadian. Jadi zahir kejadian, batin kejadian yang dikuasai oleh Allah. Kita boleh melihat alam mulki dengan mata kepala, boleh kita rasa dengan panca indera. Dan ini diperintah oleh Allah untuk kita melihatnya bagi mengenal Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah.
Mana saja kamu lihat dengan mata kepala kamu, kamu akan merasa wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentang alam malakut, kita juga disuruh supaya kita melihat alam malakut, tapi bukan dengan mata kepala, yaitulah dengan pandangan hati atau pandangan roh, atau di dalam Quran disebut basirah. Kalau al-basaru pandangan mata, kalau basirah tu pandangan mata hati. Jadi dalam mukadimah kuliah pada subuh ni, saya bacakan ayat 185 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Kenapa mereka itu, manusia itu tidak melihat fi malakutis samawati wal ard, ke dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan alam malakut sesuatu yang Allah ciptakan. Ini terang tuan-tuan. Kita diperintah oleh Allah untuk mengenal Allah melalui dua alam. Alam zahir iaitu alam mulki, dan alam batinnya iaitu alam malakut. Kalau alam zahir dengan mata kepala, kalau alam malakut mesti dengan pandangan mata hati atau pandangan roh. Bila kita menghadapi perintah Allah supaya kita melihat alam malakut dengan pandangan roh kita atau pandangan mata hati kita, ini adalah keseluruh malakut kejadian. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard, semua kejadian yang terletak di bahagian langit, di bahagian bumi, ya. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan apa juga sesuatu kejadian ada malakutnya. Jadi apabila kita melakukannya dengan pandangan roh kita, berarti roh kita itu akan melakukan apa yang dinamakan Isra' dan Mi'raj. Karena itu tuan-tuan, manusia yang di-Isra' Mi'rajkan roh dan tubuh badannya hanyalah Rasulullah SAW. Ini sudah diijma'kan, tak ada yang membantah. Sebab itu cerita Isra' dan Mi'raj Nabi, bila Nabi sampaikan kepada orang-orang Islam di kota Mekah pada masa itu, menjadi satu berita yang sangat menggemparkan. Kalaulah Nabi di-Isra' Mi'rajkan hanya dengan roh, tentu tak ada apa masalah. Kita umatnya juga diperintah oleh Allah supaya Isra' dan Mi'raj dengan roh saja, tanpa tubuh. Dalilnya tadilah ayat 185 surah Al-A'raf. Dan di dalam Quran ada diceritakan oleh Allah tentang Isra' Mi'raj dengan roh ini. Berlaku yang Allah ceritakan antaranya ialah Nabi Ibrahim AS. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami perlihatkan, ajarkan terus ke dalam hati Ibrahim alaihissalam atau ke dalam roh Ibrahim alaihissalam. Malakutas samawati wal ard, rahasia-rahasia kami yang berada di alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Waliyakuna minal muqinin. Tujuannya Nabi Ibrahim di Isra' Mi'rajkan rohnya ialah supaya Nabi Ibrahim dapat peningkatan iman kepada yakin. Waliyakuna minal muqinin. Kita perhatikan disebut dalam ayat itu wa kadzalika nuri Ibrahima. Nuri Ibrahima. Nabi Muhammad disebut dalam ayat pertama surah Isra', Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu. Coba kita dekatkan. Wa kadzalika nuri Ibrahima, yang Nabi Muhammad linuriyahu. Kita umatnya, dua kalimah itu tidak disebut, tapi pengalaman disebut. Ayat 190 surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar. Kita nak tentukan apa maksudnya. Inna fi malakutis samawati wal ard wa fi malakuti ikhtilafil laili wan nahar. Maknanya di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di langit dan di bumi, dan dalam alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah. Allah sebagai ilahun alamin, Allah sebagai Rabbul alamin. Liulil albab, yang dapat disaksikan oleh golongan ulul albab. Tentunya disaksikan oleh roh, oleh mata hati ulul albab. Jadi cerita tentang ulul albab, Allah tidak ada menyebutkan kalimah nuri Yahu, tak ada. Tapi pengalaman ulul albab diceritakan oleh Allah. Apabila ulul albab ni berjaya menyaksikan berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah di alam malakut, berarti ulul albab juga dikurniakan oleh Allah rohnya mengembara ke seluruh kejadian yang terletak di bahagian bumi ini maupun di langit. Ini juga boleh kita jadikan alasan bahawa umat Nabi Muhammad SAW juga diberi peluang untuk dikurniakan oleh Allah Isra' dan Mi'raj dengan roh tanpa jasad. Lebih-lebih lagi tadi ayat 185 surah Al-A'raf. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Inilah gesaan Allah yang susah kita nak lakukan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita melihat alam nyata ni, alam mulki dengan pandangan mata kepala,
kita hubungkan dengan usaha kita mengenal Allah, itu dinamakan dalil akli. Dalil akli. Apa dalil akli mengenal Allah? Iaitu ialah seluruh kejadian yang kita lihat. Bila kita mengenal Allah dengan dalil akli, maka kita akan dapat ilmu mengenal Allah. Letaknya ilmu mengenal Allah ni pada akal. Ada akal. Tapi apabila kita melihat alam malakut dengan pandangan mata hati atau pandangan roh, seperti yang Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim, seperti yang Allah kurniakan kepada golongan ulul albab, maka yang didapati oleh Nabi Ibrahim dan ulul albab ialah ilmu yang pada akal. Ilmu mengenal Allah pada akal itu ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Ilmu tauhid atau ilmu mengenal Allah pada akal itu ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati atau ke dalam roh. Ilmu yang ditingkatkan ke dalam hati ini diistilahkan ma'rifah. Tapi bukan satu istilah itu saja. Ilmu yakin, ilmu hati, ilmu zauqi, ilmu hakikat, mengenai hakikat kejadian, ya. Ilmu wahbi, tidak ada alifnya. Ilmu wahbiyun. Kalau ada huruf alif, itu aliran Wahabiyah. Wahabi. Ilmu wahbi. Makna wahbi itu kurniaan daripada Allah. Ilmu laduni. Jadi kita diberi peluang oleh Allah untuk menjalani Isra' Mi'raj dengan roh. Tujuannya supaya kita dapat meningkatkan ilmu pada akal ke dalam hati. Bertukarlah ilmu menjadi ma'rifah atau ilmu yakin atau ilmu laduni. Mengenai ilmu ini, tuan-tuan, ilmu laduni, ma'rifah, ilmu hakikat, ilmu wahbi dan sebagainya, ini menjadi masalah para ulama sejak dahulu, ya. Sampailah ke zaman sampailah ke zaman hidupnya Imam Ghazali. Mengenai ilmu dalam hati atau ilmu yakin atau makrifah atau ilmu hakikat ini, tuan-tuan, menjadi perbincangan yang hangat. Terutamanya macam mana nak mendapatkan ma'rifatullah atau ilmu laduni. Maka Imam Ghazali dia ada menyimpulkan dengan kata-katanya, ungkapan katanya yang terkenal. Dia menegaskan begini, fa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tuhsal bi ilmil kalam, balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha, wa amma khusuluha bil mujahadah. Qad qala Allah Ta'ala, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ini kata Imam Ghazali. Maksudnya, adapun ma'rifatullah atau ilmu yakin, ilmu wahbi, ilmu hakikat yang kita dapati daripada tadi, mengembara roh kita di alam malakut, la tuksal bi ilmil kalam, tidak akan tercapai menerusi belajar, terus belajar ilmu tauhid, ilmu kalam itu ilmu tauhid. Tak boleh.
balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha. Bahkan sesiapa yang belajar terus belajar ilmu tauhid dengan harapan supaya dapat ma'rifatullah, dapat ilmu hakikat atau ilmu laduni, usaha itu akan menghalangnya daripada ma'rifatullah dan akan menghijab hatinya. Maknanya tak akan tercapai. Wa amma khusuluha, adapun untuk mendapatkan ma'rifatullah tadi, atau ilmu hakikatnya, atau ilmu laduni, bil mujahadah, mestilah melakukan mujahadah. Mujahadah ini macam mana? Apa dalilnya? Jadi Imam Ghazali mendatangkan satu dalil, iaitu firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Imam Ghazali menggunakan tafsiran Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas menafsirkan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dengan tafsiran sesiapa yang melakukan mujahadah untuk mendapat makrifah kami, lima rifatina, nascaya kami akan hidayahkan jalan-jalan untuk mendapatkan makrifah kami. Jadi ini alasan Imam Ghazali. Tonton umum sekian. Pandangan Imam Ghazali ini bukan hanya satu pandangan yang kosong. Ya. Beliau melakukan mujahadah yang dimaksudkan selama 11 tahun. Ini mujahadah ini dipimpin oleh gurunya, perintah gurunya. Beliau diperintah oleh gurunya 3 perkara yang asas. Pertama, beliau kena jual semua harta. Sebahagiannya diwakafkan, sebahagiannya boleh diguna. Kedua, kena letak jawatan. Karena ketika itu Imam Ghazali memegang jawatan yang tertinggi di bidang akademik, yaitu pengarah Madrasah Nizamiyah di kota Baghdad yang didirikan oleh seorang khalifah yang bernama Nizamul Muluk. Yang ketiga, Imam Ghazali tak boleh duduk di kota Baghdad, mesti berpindah tempat lain. Karena itu Imam Ghazali berpindah ke Damsyik. Dia melakukan mujahadah di Damsyik selama 10 tahun. Dia balik ke Baghdad diam-diam, menyuruh-nyuruh supaya khalifah tak tahu selama setahun. Tapi akhirnya khalifah tahu. Dipanggil ke istana, diberi tugas untuk menyelesaikan masalah akidah yang berlaku di daerah Tus. Jadi daripada pengalaman Imam Ghazali itulah, maka Imam Ghazali dapat menyimpulkan ungkapan katanya tadi, ma'rifatullahi wa sifatihi wa fa'alihi la tusal illa bi ilmil kalam balil kalamu mani'an laha wa hijaban laha wa amma khusuluha bil mujahadah. Pandangan Imam Ghazali yang diikuti dengan tindakan diamalkan betul, susah juga dipahami oleh mereka yang mengkaji kata-kata Imam Ghazali. Jadi masih juga timbul masalah. Macam mana nak melakukan mujahadah macam yang dilakukan oleh Imam Ghazali. Walaupun Imam Ghazali sudah tunjukkan kaedah-kaedah dengan amalan sekali. 300 tahun kemudian, tuan-tuan, Imam Ghazali meninggal dunia 505 Hijrah. 300 tahun kemudian lahirlah seorang tokoh ulama yang hebat, yaitu Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun meninggal dunia 808 Hijrah. Kira-kira 300 tahun selepas kewafatan Imam Ghazali. Rupa-rupanya Ibnu Khaldun ini dialah
ulama yang menjelaskan. Ada ulama lain yang menjelaskan tentang kaidah mujahadah ini. Tapi mujahadah yang diterangkan oleh Ibn Khaldun ini dapat memuaskan hati kita. Karena Ibn Khaldun dia membahagikan mujahadah kepada 3 bahagian. Makna mujahadah ni tuan-tuan senang saja, iaitu apabila seseorang mukmin dia menjalankan kewajiban agama, melakukan apa yang disuruh oleh Allah, meninggalkan apa yang dilarang, zahir dan batin. Itu dinamakan mujahadah. Jadi Ibn Khaldun dia membahagikan mujahadah ini kepada 3 bahagian, supaya nanti kita dapat tahu mujahadah yang mana yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali. Ibn Khaldun menjelaskan mujahadah yang pertama diistilahkan dengan mujahadah taqwa. Mujahadah taqwa ini ialah usaha seseorang taat kepada Allah dengan tujuan supaya tidak dimasukkan ke neraka, dimasukkan ke dalam surga. Terlepas siksa neraka, dapat masuk surga. Ini dinamakan oleh Ibn Khaldun mujahadah taqwa. Mujahadah yang kedua, Ibn Khaldun istilahkan mujahadah istiqomah. Mujahadah istiqomah ini hampir sama dengan yang pertama, tetapi tujuannya lebih jelas, yaitu taat kepada Allah, melakukan apa yang disuruh, meninggalkan apa yang dilarang secara bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan Allah kurniakan surga, nikmat yang lebih baik di akhirat nanti, dan dijauhkan daripada neraka. Bedanya sikit, nampak kesungguhan. Kita dalam masyarakat kita pun kita boleh lihatnya, siapa yang bersungguh-sungguh, memang begitu di zaman Rasulullah SAW. Pergi ke masjid sebelum masuk waktu, itu sungguh-sungguh lah. Dia belajar ilmu sungguh-sungguh, semua sungguh-sungguh. Ini dinamakan mujahadah istiqomah. Mujahadah yang pertama, takwa dan istiqomah ini tidak akan dapat tidak memenuhi apa yang dikehendaki oleh Imam Ghazali tadi untuk mendapat ma'rifatullah. Tapi mujahadah yang ketiga, Ibn Khaldun istilahkan mujahadatul kashfi wal ittila'i. Maksudnya mujahadah, usaha ketaatan kepada Allah yang membolehkan tercapainya kurniaan Allah. Allah kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan roh atau pandangan mata hati. Bila Allah dah kasyafkan, angkatkan semua ataupun sebahagian besar hijab-hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan mata hati, maka pandangan roh atau pandangan mata hati akan dapat melihat alam malakut dengan jelas. Inilah dinamakan ittila. Mujahadah kasfi wal ittila. Ittila itu maknanya nyata dengan terang, seperti kita melihat dengan mata kepala. Jadi Ibn Khaldun dengan pandangan ini dapatlah menyelesaikan apa yang dimiskinkan tentang mujahadah yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali, yaitu mujahadah al-kaswi wal ittila'i.
kalau kita lakukan, insya-Allah Allah akan kurniakan kepada kita apa yang saya sebut tadi, Isra' Mi'raj dengan roh tanpa jasad. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sambung sebentar lagi ya, supaya jelas. Ibnu Khaldun dia tidak menerangkan setakat itu. Dia menerangkan mujahadah al-kasbi wal ittila' ini secara detail, secara terang, sehingga kita mudah faham. Dan pandangan itu memang tepat ya. Karena apa? Karena beliau menjelaskan apa yang berlaku pada seseorang yang menjalani mujahadah al-kasbi wal ittila'. Kata beliau, seseorang yang menjalani mujahadah kasbi wal ittila' ini mestilah dipimpin oleh seorang guru mursyid. Tidak boleh dilakukan dengan gaya sendiri, tak boleh. Mesti di bawah pimpinan. Bila seseorang itu melakukan mujahadah al-kasbi wal ittila' di bawah pimpinan gurunya, maka akan berlaku di dalam diri individu itu, zahir dan batinnya, dua kejadian yang berlawanan. Kejadian yang pertama ialah aspek jasmani. Kejadian yang kedua ialah mengenai aspek rohani. Rohani orang tersebut dari satu masa ke satu masa, sehari ke sehari semakin kuat, semakin kuat. Aspek jasmani semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Sehingga tuan-tuan, bila sampai satu masa rohani cukup kuat, jasmani cukup lemah. Atau dengan kata lain, rohani berada di puncak kekuatannya, jasmani berada di puncak kelemahannya. Ketika itu, kata Ibnu Khaldun, manusia tersebut digelarkan insanun ruhiyun. Insan roh semata-mata walaupun ada jasad. Apa sebab? Karena jasadnya tidak lagi menguasai roh. Roh bebas. Ketika itulah roh akan mengembara ke alam malakut, berjaya menyambut perintah Allah supaya melihat alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan kejadian-kejadian yang letak di bahagian bumi. Cukup terang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tapi amalannya ialah amalan zikir dan tafakur. Karena ulul albab, ketika Allah Isra' Mi'rajkan ruh mereka ke seluruh alam malakut, Allah sebutkan pada ayat yang kemudiannya, ayat 191 surah Ali Imran, sesudah Allah berfirman, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil li ulil albab, disambung alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Ulul albab ni tuan-tuan sentiasa zikir dan tafakur yang berterusan. Karena itulah mereka dikurniakan oleh Allah, ya, mengembara roh
roh mereka mengembara atau diisra'-mi'rajkan ke seluruh alam melakut kejadian di langit dan di bumi. Jadi ulul albab ni sebagai contoh umat Nabi Muhammad yang melakukan mujahadah al-kasfi wal iktilai. Amalannya ialah amalan mereka yang mereka terus amalkan ialah zikir dan tafakur yang berterusan. Jadi apa yang saya telah terangkan ini betul lah, kita akan dapat mengenal Allah sampai kepada tingkat ma'rifatullah apabila kita dikurniakan oleh Allah Isra' Mi'raj dengan roh ke alam malakut kejadian di langit dan di bumi, dan ke alam malakut tiap-tiap satu kejadian yang Allah ciptakan. Buktinya sudah ditunjukkan oleh Allah golongan ulul albab. Dan di dalam Quran pun bukan saja ulul albab, Nabi Musa juga telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah rohnya tanpa jasadnya. Ini diceritakan oleh Allah dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Saya bacakan ayat ini, kemudian kita tutuplah tangguhkan kuliah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ja'a Musa limiqatina, maka apabila Nabi Musa AS telah menjalani masa yang kami tetapkan selama 40 hari 40 malam. Ini Nabi Musa, tuan-tuan, untuk mendapat Isra' Mi'raj dengan roh. Nabi Musa diperintah oleh Allah mengasingkan diri, pergi seorang-seorang di Bukit Tur Sina selama 40 hari 40 malam, tak makan tak minum. Sesudah tamat 40 hari 40 malam, falamma ja'a Musa limiqatina, apa yang berlaku? Wa kallamahu rabbuhu, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Qala, maka ketika itu Nabi Musa berdoa kepada Allah. Qala Rabbi arini andur ilaik, ya Allah, Kau bagilah peluang kepada aku untuk aku melihat zatmu dengan kedua mataku, ya Allah. Qala, maka Allah berfirman, lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ya Musa, engkau tidak boleh melihat aku dengan kedua matamu, akan tetapi engkau renungkan saja baik-baik Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya. Sekiranya Bukit Tur Sina itu tetap wujud seperti yang kau lihat, begitu juga kejadian sekitarnya, nescaya engkau boleh melihat aku dengan kedua matamu. Tapi apa yang berlaku? Apa yang berlaku ialah Nabi Musa dikurniakan Allah pengembaraan rohnya. Ini diterangkan pada ujung ayat itu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, Allah letakkan rahsia ilmunya dengan menyebutkan falamma tajalla rabbuhu lil jabali, maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan, menampakkan, mentajallikan berbagai rahsia kewujudan zatnya menerusi kejadian Bukit Tur Sina dan sekitarnya, menjadikan Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya hilang, lenyap. Bukit Tur Sina, kejadian sekitarnya, Nabi Musa tak nampak lagi, mata kepala Nabi Musa tak nampak lagi. Kenapa, tuan-tuan?
ketika itu roh Nabi Musa, pandangan roh Nabi Musa mengembara ke alam malakut. Jadi kerana itulah pandangan mata kepala tak dapat diguna. Kita kan ada dua pandangan. Pandangan mata kepala, satu lagi pandangan mata hati atau pandangan roh. Kita bila gunakan pandangan mata kepala, pandangan roh kita tertutup. Bila Allah bukakan hijab, kita gunakan pandangan roh atau pandangan mata hati, pandangan mata kepala hilang. Jadi Nabi Musa dihilangkan pandangan mata kepala, dihilangkan pendengarannya, dihilangkan daya kekuatannya. Sebab itu Nabi Musa jadi lembik, jatuh tersungkur, pingsan. Bakharra Musa as-sa'iqa. Sebenarnya Nabi Musa jatuh tersungkur, fana. Falamma afaqa, maka setelah Nabi Musa pulih daripada fana'nya, ketika fana' itulah roh Nabi Musa mengembara ke seluruh alam malakutnya. Falamma afaqa, sesudah Nabi Musa pulih daripada fana'nya, qala, dia segera berkata, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Kata-kata Nabi Musa ini menggambarkan kehebatan kesan dia menyaksikan rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Apa yang boleh disebut? Subhanaka, Maha Suci Engkau ya Allah. Kita sebut sama saja Subhanaka, tapi apa yang dirasa oleh Nabi Musa dengan sebutan itu kita tak akan dapat rasa. Subhanaka tubtu ilaika, kerana itu ya Allah aku serah diri bulat-bulat untuk menjadi hamba-Mu zahir dan batin, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, aku rasa ya Allah inilah titik permulaan aku mukmin haqqan, aku mukmin sampai iman yang hak, sampai iman yang sebenar, hakikat iman sebenar. Maknanya iman Nabi Musa itu dirasakan mencapai tingkat yakin jadi sempurna sesudah Nabi Musa dikurniakan Allah pengembaraan roh ke seluruh alam malakut. Jadi Nabi Musa juga di Isra' Mi'rajkan dengan roh tanpa jasad. Begitulah tuan-tuan. Jadi kesimpulannya, kita umat Nabi Muhammad diberi peluang seluas-luasnya untuk menerima kurniaan daripada Allah, di Isra' Mi'rajkan rohnya tanpa jasadnya, amalannya dengan zikir dan tafakur seperti yang dicontohkan oleh Allah, dilakukan oleh golongan ulul albab. Dan memang ya pengembaraan roh ini berlaku pada Nabi Ibrahim, pada Nabi Musa tadi. Dan kita umat Nabi Muhammad pun memang sentiasa diberi peluang oleh Allah untuk ini semua. Kesimpulannya, Nabi Muhammad SAW saja yang di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah jasad dan rohnya sekali. Umatnya diberi peluang untuk menerima kurniaan daripada Allah Isra' dengan roh saja. Tapi ada juga masalah yang timbul dia. Timbul berbagai masalah ya. Macam mana perjalanan yang jauh itu boleh berlaku dalam masa yang singkat. Ini insya-Allah saya akan terangkan dalam kuliah akan datang. Dan ada pandangan-pandangan yang dilontarkan oleh
orang yang bukan Islam ya. Yang pelik tuan-tuan ya, orientalis barat pun ada yang percaya ya bahawa Isra' Mi'raj yang dijalani oleh Nabi Muhammad itu betul. Orang orientalis ya. Tapi mereka menerima kebenarannya itu ikut logik akal mereka. Tidak seperti kita ya. Kita mandang semua itu qadrat dan iradah Allah. Wallahu balighu amri. Tapi orang yang bukan Islam ni menerima kebenarannya ikut logik akal mereka. Antaranya apa? Nabi Muhammad ni dia tahu shortcut. Hanya beberapa langkah saja boleh sampai langit yang ketujuh ya. Jadi Nabi Muhammad tahu jalan shortcut, tentulah dia boleh, tak ada masalah. Kita tak tahu. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhil huquqil wajib alaina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسأل التوبة والإنابة والاستقامة على شريعة البراء والطريق البيضاء واجعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.